Toi tevi o te o tato uso nei, o le Tamā, le uso a Tiakono, o le tuangane, ia pese foi o te tai, a inga, a pionga Tiakono le kalesia ki nana po nei. Te foi de mai e le ali, wa avese te foi e le ali. Ia whakanuina le swafa o le ali. Le otie, o feo iei lo manu malo. Le otie o feo iei lo tui. Uso, toa. Ja, wet fefe. Pe Yesul te talai. Wa ule mo mua mle mulmut. Le ola nei lava sa wot, fa ut foi. Se ola e fa vau lava. Wa ya tau foi ki o le oti ma se ola. Ono al pul tonu o le tua ilo na loftu no tele. Wa vina tua ia te ia le anganga. O si o uso. Au lana au auka. O leo tato tui nā tua ilo te tino le tunga mau. O le ele. O le fuefu, ma le fuefu. Tato tonu ma le matua wha moe le toe tū i ola e wha vau. O no tato wali i o Jesu Christo. O le na te niu o tato ne tino le anga. Ina ia whaia e wha tau. I lona tino māta mo fio. E tusa malmana na te whaia ai o na whato i la loina ai. Mea uma i a te alawa. Te risoe e wha vau. Alo whangi e moa se no whanga si o mātou usa. Ao se matai o si o mātou aila. Tamā foi o le kalesia. Ao se tuangane pele ia i mātou uma. A mue he woti e le rii. E a mata nei o na pō. O le lava. Feta lai mai ei le anganga. Ina i a lato malo no i a lato ngā luenga ti ngā. A wafoi o lato ngā luenga. E moni i a te i lato. Tātou te pese i le pese. Lua se la uono sfun malvata. Aloha ka uso e Toeaina o. Ua saule itu o e malono. Si le se o maliu o lo valpele o Yesu Christo. Na whātui la ringai le oti mlo na mano longa i le oli o le sanga. Na whāpa i na aitu ka mau o tangato malapu. Lona
ono to tu mamalu wa mai ai leola ma leola atali i le malamalama. Mātou te o lātu, te ia e taria mai la mātou whaatai le lava le nā. O no nā manu mano i leo tui ma le tūma mau, na ia sau ni ai mo i mātou i lātou uma, o e ua moe ma tali tonu i lawa fia. Tālu ni e tāo fia i mātou uma, meso le mawhtanga e whaavau whaatasi ai ma le mātou uso nei, i e o lo si o bia lawa fia o le langi, i e whaatasi ai mātou uma ma ia i le toe tū ma manu ma leola, o le o lo soi fua pea, ma o lo pule awao whaatasi ma lawa fia, ma le anganga pa ia, o le atua e tō tasi e whaavavau e le ai te ngata ana. Vile e mufoi mai le atua o lo siri lea, e meo malawa e manatu ia ia leo inai o tō loto, a toa mo o tō mawhau, e poto ma le alofa o le atua mno nalo Iesu Keriso le tātou li, ile manuia i le atua le Tamā, le alo ma le anganga pa ia, ia tō pea lama, Ulanga. Kaya pun jako mafkanga ngai wale asu. Moli aku leanganga pa malo, leanganga pa tele lava i lo sunga Toeaina. Ono toe sauninga o shumatu Tamā o le pionga Tiakono. Ilona o sanga tu mau. Talo ainga, ia tu mau lona manuia. Ia tua ilunga o lau sunga ma patua. Maua soifua lau le tino. Pa silisili soifua pa leanganga. Ia wale, kawasuina o le puwai o le ola. Pa ia o le au whenga alwenga, pa ia o le mitanga alwenga, pa ia o le kālesia, sa mo pot. Pa aftai tau pia mai. Lea ua tau lau le pa moe. Ia, vi ia le atua, tātou talo ia mo se no whanga si o mātu Tamā. I le nuu polo-poloina o lo tau sinyo ia i le au keisianu. O le nei tu la bala ot ma le whaalalo. Tātou mapu atu le mauta le kālesia mo oe ho. Ia e pa mai ai a tātou fuafuanga. Ia e mesi fo i sa Filipinga o le sunga le Toeaina ma pa io ainga. Ia e tu sai o le tātou asu, tātou mafutanga nei asu. O se palinga lea ma se tu sai o le tātou mafutanga. Manuia awala le ato e taliwatu. Tātou Falelua i kanana fo soifua. Le palolo te tawai. E le leo mo sui o le awhainga alwenga. Mako whapea kuai whakekele. Au ngā ruenga le au leo o mai. Ia skimi o lupa kau whai ei skala le au whainga ruenga man kanga ruenga. Ia e nge yasu. Ia au mako whapea ku whakekele. Ora atako uawai pe o mo wala uia le au whainga ruenga. Man mamalu o mo whai ngā fi o mai. Ia e le mauka o le kālesia. Nero sua ele sunga i puinga. Ya malu o le kālesia ke nanu fau. Ma le whāroa o kele whākai. Aftai,